Иахьазы Аԥсны ауааԥсыра инырхуа афымцамч ахыԥхьаӡара маҷӡам. Уи зыхҟьо амзызқәа рацәоуп. Иаҳҳәозар, ақалақь аҿы шамахамзар зегьы ауадақәа зладырԥхо, мамзаргьы афатә злаҟарҵо афымца лашара ахархәаралоуп. Урҭ ирыцлеит амаинингтә фермақәагьы. Даҽакала ҳахәаԥшуазар, ареспублика аҟны афымца лашара ахәԥса акырӡа имаҷуп, аха убригьы анаамҭоу изымшәо ҳрацәаҩуп. Џьара-џьара уахгьы-ҽынгьы аҩны аҩныҵҟеи уи акәша-мыкәшеи алашара шаркыц иаркуп. Атрансформаторқәа иҳамоу рымчхарақәа уиаҟара иӷәӷәаӡам, ирылшаӡом, иҳамоу зегьы аҿаҳкуеит. Насгьы ауаҩы нас аусура дәылҵын данцо, илашарак, лампочкак иахьаку, мамзаргьы ԥечкак аҿакны иааныжьны, абас ирацәаҩны идәылҵны ицоит. Убри хәыҷык аиҷаҳара аҭахуп, избанзар ҳлиниақәа даара иааԥсахьеит. Ҳаргьы нас абра аус ахьаҳуа иҳамбо, ҳаибарыҩны ҳаннеилак, ана пожар ҟалоит, ана ҽак ҟалоит, нас аҽнышьыбжьон ирымоу зегьы аҿакны идәылҵны ицоит. Убригь хәыҷык аиҷаҳара ҟаҵаны, алашара хәыҷык аекономиахь ҳмеисыр, аӡынра хәыҷык ҳусқәа иаҳа иџьаџьахар ҳәа ус иҟалар ауеит. Избанзар, аԥарашәаразы ишԥаҟоу ҳуааԥсыра? Аԥарашәара аҟны уаннеилак хәыҷык ирҭахӡам, алашара бзиа рымазар рҭахуп, аԥара рцәыцәгьоуп ашәара. Нас сара уи аганахьала 14 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи, нас аԥара алгара азыҳәа. Гәык-ԥсыкала изшәо ыҟоуп, есымза унеин акәым, дара иузасуеит, уааи, афымца лашара ахәаҳшәоит ҳәа. Даҽа шьоукы уи уашышьҭа шықәсык цәгьаԥсышьала дара уара абас ианрымухуагьы ыҟоуп. Ареспубликатә аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамчы» ахаҭарнакцәагьы ирдыруеит, ауааԥсыра ианаҭахугьы ианаҭахымгьы ишабалак афымцамчы рхы ишадырхәо. Афымца абылра иазҳауеит. Убри азҳацыԥхьаӡа ҳара ҳҟны еиҳа ауадаҩрақәа ҳауеит. Иацлацыԥхьаӡа ҳара ҳгәыԥқәа зегьы-зегьы рус ҩынтә-хынтә еиҳа иазҳауеит. Ҭагалан иаӡыни афымца лашара ахархәара акырӡа еиҷаҳатәуп, уи еилызкаауа ауааԥсырагь ыҟоуп. Иахьатәи амшала уҳәозар, афымца аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп, ицәгьоуп. Изыцәгьоу убриоуп, анхацәа, абра иқәынхо Аԥсынра уаҩҵас аҳаҭыр баны ахархәара ҟарҵаӡом. Уажәнатә ҭыԥқәак рҿы афымца лашара аамҭа-аамҭала арцәара иалагахьеит, уи амҩангагақәеи аихшарҭақәеи рымч ахьақәымхо иахҟьаны. Убри аан архьшәашәагақәеи ателевизорқәеи егьырҭ афымцатә мыругақәеи ухы иузамырхәо ибжьысуеит. Абасала, афымца лашара еиҷаҳарала ҳхы иаҳмырхәар, аӡын ҳҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.